Kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, anih tơjĕ gơmơi mơguah anai, hrơi anai. Jing gơmơi hmâo mơnit mông, kiăng pơđŭng đĭ asăp tơlơi ruă ruai, amăng sui angin anai. Kiăng ană ƀôn sang, ană čar kơmar ta dŏ hmư̆ laih abih bang prŏ brơi thâo krăn kơ tơlơi hơdip ta grăp mơnit mông, grăp ñu rơblĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ta ƀuh rơla anai lu ayŏng adơi ta kơnang kơ bruă ngă, laih dơ̆ng pơđing tơdruă, laih huĭ kơ tơpul mă tơlơi anai ƀu thâo jing bruă. Tơdah ta sa boh sang rơbat ta jơlan, rŏh hă anih ta ƀu hmâo dŏ sui truh kơ anai ôh. Kơ tơlơi krŭ wơ̆t kơ tơlơi đaŏ kơ kĕ. Yua anŭn rơnŭk ta anai lĕ ta ƀuh met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Rơnŭk ta anai ta nao tơlơi ung tŭ, nao hăng tơlơi gêh gal, nao hăng tơlơi tơpă. Ih thâo laih, abih bang dram gơnam, ih kiăng git gai, ih khŏm pơhrăm. Dah gê kram, ih kơ mă apui, ih hu, kiăng tơpă, ih kiăng ngă krŏn wăng, ƀôdah krŏn gă, lŏm tah, ih kiăng yua, ih khŏm hơr ñu ƀơi apui yơh. Yua hơget lĕ tơlơi kâo pơhiăp kiăng pơhmutu kơ tơlơi anai lĕ, kiăng lu ană ƀôn sang, ană čar kơmar, đa mục sư ih đa. Gah tơlơi đaŏ. Hơ ƀing mơnuih lŏn ala kâo ƀu kiăng lĕ, mơnuih lŏn ala yua hơget lĕ, ñu ƀu thâo krăn tơlơi đaŏ ôh či. Ñu kăn thâo krăn tơlơi krŭ lĕ. Ñu nao hăng tơlơi hil, nao tơlơi prăk ƀuah yơh. Ih thâo mơnuih lŏn ala anai. Mơnuih lŏn ala anai, ñu lăng ih dŏ ih bruă hiam, hơrbâo ih ngă hiam anŭn. Ñu ƀu bơni kơ ih ôh. Dŏ ih ngă soh đư sĕt đôč, amăng tơlơi hơdip ih anŭn, ñu djă tơ abih tơlơi hơdip. Mơnuih lŏn ala. Pơ ta tơlơi đaŏ hiư̆m pă lĕ. Ta găn ta ƀuh tơlơi kơ bruă lŏn ala, ta huĭ ñu ƀuah, ƀôdah huĭ ñu ngă săp abih bang tơlơi hơdip ta khŏm nao hăng tơlơi pă. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn abih tơlơi krŭ hăng tơlơi pơkơdơ̆ng. Yuan pia anŭn, chính trị và kinh tế anai. Ñu khŏm đi đôi. Tơdah lĕ ƀu kâo ƀu kiăng ngă đi čar kâo ñu lĕ. Kâo kiăng ngă hma tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng sĭ. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djăp rơmô đôč. Ñu kăn tui. Yua tơlơi chính trị, ñu lu mơta chính trị mơ̆n, kinh tế ñu lu bruă tơlơi kinh tế mơ̆n, đấu tranh ñu lu tơlơi đấu tranh mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai kơ met đaŏ wa, kâo hiăp tơm anih lŏn čar pơ Mi, lĕ wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam kơ kĕ mơ̆n. Anŭn kâo kơčưm nao hăng kơ ruă ruai, anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn ñu lĕ ơ mơ̆n, ñu lĕ abih bang bruă anai ih ƀuh yơh, ñu lĕ rơnŭk ră anai anŭn rơnŭk tơlơi kơ kơnuk kơna anai lĕ, ñu lĕ. Kơnuk kơna Yuan thâo wai lăng kơ ană ƀôn sang ta, ih ƀuh yơh. Đưm đă ră hlâo adih ñu lĕ ta čoh hăng tơngan, čoh hăng gơgă ngă hma. Rơnŭk ta anai ta hmâo ta, rơnŭk tơlơi pơdrŏng sah anai. Čoh hăng dêh yơh ñu lĕ. Lĕ ia lĕ truh rơkai sang yơh. Lĕ apui lĕ trik mơ̆n, lu mơta pơdrŏng sah mơak mơai đa ƀôn sang ta anai. Anŭn ñu lĕ. Tơlơi đaŏ kơnuk kơna ñu brơi lĕ ngai lĕ. Anai tơlơi anai kâo hmâo kiăng ruă ruai rĭ. Tơlơi hơdip lŏn ala, ih ƀuh lĕ tơlơi pơdrŏng sah đĭ rai. Tơlơi răm rai čăm sơtruh. Laih dơ̆ng mơnuih mơnam ñu thâo čeh brơi lu. Lŏn ala ñu thâo čeh pô. Yua anŭn ră anai hă anai kơnuk kơna ñu thâo kơ hơdră kơ ƀing ih lĕ luh tơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih tơmô mŭt hăng tơpul Yuan. Ih thâo laih tơpul Yuan, ñu thâo krăn ih dih. Anŭn kâo kiăng kơ lĕ. Mơ̆ng thun kơ̆t, amăng thế giới kơnuk kơna čar tač rơngiao, amăng tar ƀar lŏn ala ƀuah kơnuk kơna kơ soh tơlơi phiăn. Ană mơnuih tơlơi soh tơlơi phiăn tơlơi đaŏ. Djơ̆ mơ̆n 96, 97, 98 dih. Mă mơ̆ng đa thun anŭn 75, hmâo mơ̆. Arăng ƀuah kơ Việt Nam vi phạm kơ nhân quyền tôn giáo, hmâo mơ̆. Anŭn anai ayŏng adơi ta hă anai, ƀu lui wai met ah, lui wai mơ̆n, lui wai ayŏng ah, ñu lĕ. Nhân quyền, nhân quyền Yuan mơ̆ djă. Tôn giáo Yuan mơ̆ djă. Djơ̆ yơh. Yuan djă, samơ̆ ta ngă. Yua hơget lĕ, nhân quyền, nhân quyền, ƀu djơ̆ nhân quyền kơ Yuan ôh. Mă thun 2001 lah, ƀuah tơ ñu lah. Mă mơ̆ng ta krŭ anŭn mơ̆n, ta pơkơdơ̆ng tơ ñu, ñu ƀuah kơ ta, ƀuh yơh. Ñu ngă kơ ta. Đa đuaĭ tah tap, đuaĭ pơdih, đa đuaĭ čar pơdih, đuaĭ čar anai. Laih dơ̆ng, kơ tôn giáo, mă thun 2001 mơ̆n. Arăng ƀuah, arăng čăm, hă anai arăng pơmŭt ñu danh sách CPC. Tơpul EU hă anai. Ră anai arăng lu mơnuih arăng mơ̆ mưč kơ kơnuk kơna ƀing phung roh anai lĕ, ta ƀuh, ƀu hmâo pơthâo mơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi. Tơlơi đaŏ ih thâo, tơlơi đaŏ ƀơi hmâo tơlơi đaŏ. Lŏn ƀing kơnuk kơna bơni, lŏn ala bơni, tơlơi đaŏ anai ƀu hmâo jĕ kiăng ih dih. Anŭn ai ñu wơ̆t kâo ih hlơi pô đaŏ thâo anai tơlơi dih. Anai yơh. Ih ƀuh laih. Tơlơi đaŏ anŭn ƀu djơ̆ mơ̆ng Ơi Adai brơi ôh. Hiư̆m Ơi Adai ñu lĕ ta. Tơlơi đaŏ lŏn ala pơrơmut, lŏn ala ƀuah, lŏn ala hil nĕč, tơlơi đaŏ anŭn Ơi Adai tŭ jum. Tơdah ih sa čô ană čô Ơi Adai, Lŏn Lao ƀu kiăng ih. Yua hơget ñu pơhiăp anŭn. Yua anŭn brơi ta thâo krăn lŏn ala anai. Tơlơi đaŏ lŏn ala, hăng tơlơi đaŏ Ơi Adai ñu mơ̆n phara phara. Yua anŭn tơlơi kơmơi kiăng ră ruai đĭ, kơ brơi ta thâo krăn, tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn, tơlơi đaŏ bruă lŏn čar ta khŏm thâo lŏn čar ta anăm tual ôh. Yua anŭn ră anai lu met wa ayŏng adơi, đa met, đa wa, đa ayŏng, đa ôh, na. Tơdeh, ană mơ̆n. Lĕ luh tơlơi Yuan plư laih. Ih thâo lĕ luh tơlơi Yuan plư. Dŏ pơ Mi hơnai tar ƀar mơnuih. Wơ̆t dŏ Thái Lan kơ kah. Dŏ lĕ luh Yuan plư mơ̆n. Yua tui anŭn. Tơlơi lĕ luh kơ Yuan plư anai ta ƀuh hiư̆m pă. Nao kơ tôn giáo yơh. Nao kơ ñu yâo đấu tranh vì công lý. Ƀuh yơh. Hiư̆m pă ră pia đấu tranh công lý kăn thâo. Đấu tranh công lý kơnơ̆ng hrăm kơ bộ luật kơ nhân quyền. Nhân quyền abih bang ta thâo sĕ, ƀu djơ̆ ih hrăm ih thâo kơ nhân quyền anŭn ƀu djơ̆. Phương hướng đấu tranh vì nhân quyền, ƀu djơ̆ ta thâo hră ôh ih tui đấu tranh. Anŭn lu kơ pơ̆k đa ayŏng đa adơi, ñu lĕ ƀu ayŏng ah. Ñu lĕ ta hrăm ta arăng kơp ƀăng kah ta dưi ngă bruă kơ đĭ čar. Tơdah ta hmâo ƀăng ta dưi ngă bruă đĭ čar. Djơ̆. Tơdah ih hrăm ƀăng lĕ ih kiăng ih hmâo ƀăng kơp, ih dưi ngă arăng kơp ƀăng ih, ih kiăng xâm lược lŏn čar kơ djơ̆. Pơ anai sang ta pô, lŏn ala ta pô. Hiư̆m pă, hlơi ih kơdơ̆ng. Yua anŭn. Hơnai ta ƀuh ayŏng adơi ta hơnai ih thâo laih, tơlơi phiăn Mi, tui kâo rĭm blan, kâo pơdah hră, tơm arăng ngă sat, ñu yâo anŭn, mơ̆ văn phòng tư pháp của Mỹ, Hoa Kỳ. Tơdah ƀing ih tui duah ih lăng ih ƀuh kơ meo, kơ đa mŭt kơ meo kâo pô, dah ih ĕp kơ trang cá nhân kâo ih thâo. Rĭm blan mơ̆ hmâo pơdơi ôh, kơ pơdah đĭ kơ tơlơi ƀing Yuan ngă sat, ƀu ƀĭt. Truh. Samơ̆ hlâo ih kơ mŭt, ƀu djơ̆ ôh lĕ abih bang mơnuih anai tơlơi mơnuih rin mŭn ƀing kơnơ̆ng ană ƀôn sang đôč ƀu thâo bruă ñu mŭt văn phòng ƀu djơ̆ ôh. Abih bang ih khŏm hmâo. Ih khŏm hmâo akŏ ih. Hlâo ih nao mŭt văn phòng ih tơña kiăng mŭt hồ sơ ñu tơña ih bruă hơget ih ngă tơm yơh. Čơk hơget. Tơm čô, grup ih, tơpul ih tơm čô. Anŭn arăng tơña ih dưi ngă bruă yơh. Tơdah ih lĕ ƀuh kâo anai, dua čô lah, kâo nao pơdah, pơdah klâo čô, pơdah tơlơi anŭn ih ƀu dưi ngă sat ta. Yua dah tơlơi phiăn Mi, ih thâo. Ñu đàn anh thế giới ih thâo laih. Ñu dưi lăng, ih hmâo tơpul ih dưi ngă bruă. Tơdah ñu kiăng jao ih sa boh rơdêh, ih khŏm thâo rơdêh anŭn mơ̆n. Tơdah ñu kiăng brơi ih sa boh čar, ih khŏm thâo krăn kơ čar ih pô. Anai lĕ abih bang lu kơ hlung ayŏng adơi ta, lu hlung kơ Yuan, Yuan plư kơ nhân quyền, nao kơ nhân quyền, tôn giáo, nao kơ tôn giáo. Tơlơi phiăn Mi lĕ abih bang mơ̆ng thế giới anai pô phat kơđi. Tơdah kâo pơhmutu tơlơi sa čô phat kơđi. Mơ̆ng ih nao bruă kơ lŏn hma, arăng khŏm krao kơ bruă lŏn hma yơh, arăng phat kơđi brơi ih, tlah kơđi brơi ih. Ih nao tơlơi đaŏ, arăng khŏm tlah kơđi tơlơi đaŏ mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh lĕ arăng tlah kơđi hăng bruă kơđi čar dong ayŏng adơi met wa. Tơlơi đaŏ hơget ñu. Tơlơi đaŏ ñu kơnang brơi rơngai, brơi Việt Nam hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ laih. Ih ƀuh yơh, hơnai Việt Nam lợi dụng tôn giáo mơ̆ hơnai ngă sang jơnum tông klum. Mơ̆ng Bắc truh Nam, Nam truh Bắc. Ih ƀuh yơh, ñu brơi kơ ană ƀôn sang ta hlơi ka thâo pơhrăm, ñu pơhrăm lớp 1, lớp 2, ñu pơhrăm mục sư abih ră anai. Laih dong ƀing pơ Mi dong kơ kaĭ mơ̆, pơkơtưn ñu mục sư mơ̆, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă anŭn, ƀu đaŏ ñu dong hmâo anŭn, pơ lŏn ala ih arăng ƀu quyết ôh. Ră anai, hơnai ană ƀôn sang ta ƀu kiăng ôh tơlơi anŭn, tơlơi anŭn Ơi Adai ta hmâo laih. Ƀu djơ̆ ta kiăng hmâo ƀăng mục sư ñu ta hmâo Ơi Adai. Ơi Adai ñu abih bang bruă. Mrô sa ih kơnang Ơi Adai iâu laĭ, laih dua ih khŏm nao tơlơi gêh gal. Ta ƀu kơtưn yua kơ lŏn ala. Ƀu tơdah ih hmâo ôh lŏn ala tŭ ih sơngă sang jơnum. Tŭ ih sơđaŏ. Ta nao hmâo khŏp hmâo lŏn ala, ƀơi ih sơtap sang jơnum. Tơ kơ mrô wai lu wăt laih mơ̆ng đưm đă ră hlâo Ơi Adai ñu kra lŏn ala hiư̆m pă. Ơi Adai ñu mơ̆n ană mơnuih hă ƀôdah ñu mơ̆n ƀu lŏn hlâo. Ta lĕ kâo nao tơlơi đaŏ ih kâo hlâo, nao tơlơi đaŏ hlâo. Djơ̆ yơh. Tơlơi đaŏ ih tŭ mơ̆ ih, ih hlăk năng sĭt kơ Ơi Adai. Ih nao tơlơi đaŏ djơ̆ yơh. Ih kơnang Ơi Adai, kơ̆t ih ƀu thâo kơƀah tơlơi mlŭk mơgô ih kơnang Ơi Adai yơh. Ơi Adai dưm dap pŏk dlô pŏk tơlơi pơmĭn ih. Ih hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi ôn tŭ, hmâo tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Laih kơnang Ơi Adai, hăng tơlơi gêh gal. Laih dong ih kơñăm hăng tơlơi đaŏ nao rơkâo, hăng tơlơi lŏn čar ta pô. Huĭ kâo lĕ ƀu djơ̆ ih lăng, ih yă met wa khŏm dŏ ta đưm dih, ih ƀăm ñuôl. Ñu kơ̆t ñu nao tơlơi đaŏ mơ̆. Brơi ih thâo, wơ̆t ƀu thâo mrâo anai đôč ñu nao pơ Mi anai ñu yua tơlơi đaŏ. Yua anŭn. Anŭn ta ƀuh lu met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta anai dŏ dua ƀuh ta anai djă prŏng ih ƀăm ñu mơ̆ng anŭn ơi yă ta đưm dih. Hmâo soh ôh mĕt wa, ta djă djik yơh. Samơ̆ ta pơmĭn tơlơi ơi yă ta đưm dih hiư̆m pă. Ñu rơkâo tơlơi đaŏ hlâo hă, ƀôdah ñu rơkâo lŏn čar. Brơi ih thâo. Yua anŭn ayŏng adơi ah, tơlơi anŭn kâo pap ñe, kâo ruai tơlơi čun mơ̆n anŭn. Anŭn dơ̆ng lĕ kâo prŏng hmư̆ dơ̆ng mơ̆ ƀing mục sư pơ rơngiao dih, ñu mơ̆ pơhiăp kơ kâo. Ñu lĕ ơ mơ̆n, ơ ană ƀiă ñu lĕ. Brơi anai abih bang bruă anai. Ñu lĕ ta anăm ñu mă tơlơi soh ră ôh, ană ƀuh tơlơi soh ră ôh. Ta ƀuh tơlơi soh arăng, ta mă tơlơi soh arăng, hơi Ơi Adai ƀuh kơ ta mơ̆, čơrơi dơi. Laih dơ̆ng, ta ƀu dưi ƀuh pô hlơi pô, laih dah kơ soh hiư̆m pă lĕ dŏ pơ anai dua, dŏ pơ anai tlâo. Laih ƀơ̆ng ngăn, brơi abih bang bruă kơ ngă anŭn lĕ kơ soh hăng Ơi Adai, ƀu djơ̆ soh ană mơnuih ôh. Anŭn ñu lĕ. Brơi Ơi Adai mă kơ anai mă bruă kơ ñu. Anŭn anai kơ anai tơlơi anai kâo hmâo mơnit mông mĕt ah wa ayŏng ah. Tơ kâo kiăng pơtă tơlơi kơ ih, ruai tơlơi tơm tơ kâo hmư̆. Ƀing dŏ pơ Mi dih ñu wai kâo anai. Yua anŭn kâo lĕ anai. Pơ tơdah Ơi Adai ñu lĕ, wơ̆t kâo wơ̆t ih. Ih hmâo tơlơi soh, kâo hmâo tơlơi soh. Hơget Ơi Adai ñu kiăng tơm tơlơi phiăn. Hơget ñu kiăng pluh, ñu brơi 10 mơta tơlơi juăt. Hơget ñu kiăng ñu brơi rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn, ñu iâu hiến pháp anŭn. Ñu kiăng pơkra ƀing soh hiến. Ih ƀuh laih ñu sa čô mơnuih, kiăng ngă mục sư dŏ pă čô bơnai. Samơ̆ ih lĕ ƀuh ñu đaŏ lĕ ñu soh ai ñu bĕ. Kâo kơ anai đaŏ yơh kâo anŭn hmư̆ Ơi Adai. Ƀuh hmâo pha reo ih anŭn đĭ hơdeh. Pô djă akŏ, pô soh djă akŏ pơanăp ih đĭ pơtlot a kơ kơdâo mơ̆ng mluh mơ̆ kơ. Sa, dua. Bruă ñu soh ih ƀu lĕ ih ƀu ƀuh ôh. Tơlơi anŭn anai, ih pơrai kơ djă ană ƀôn sang plơi pla ih pô. Anŭn mĕt wa, brơi ih ƀuh klă anŭn. Tơlơi đaŏ, ñu khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Bruă đĭ čar khŏm thâo krăn đĭ čar. Ñu soh ih khŏm lĕ ñu soh mơ̆n. Ñu mơ̆ ñu soh anai ih lĕ ñu kiăng ñu lui tơlơi đaŏ mơ̆n. Kiăng ñu thâo krăn kơ Ơi Adai. Yua mơnuih lŏn lan ih khŏm ƀuah kơ. Ñu thâo plih. Tui hơnai lu ayŏng adơi đa mŭt kơ Yuan, đa dŏ anai bơnai dua tlâo pơplăm ƀlŏr. Ƀu hmâo sĭt lĕ sĭt, ta ƀuh lĕ ƀuh. Ih lĕ ñu lĕ, ih ƀu dưi lĕ bruă ñu Ơi Adai. Hiư̆m Ơi Adai trŭn mơ̆ng ngŏ dih ñu tơdŭng ñu lĕ, ôh, ŏng tơ wơ̆t bruă ŏng soh anŭn ñu lĕ. Pă Ơi Adai dŏ ră anai. Ơi Adai dŏ mơ̆ng čư̆ hă, ƀôdah dŏ mơ̆ng hiăng dŏ ană mơnuih. Ră anai Ơi Adai dŏ rĭm čô kơ ană mơnuih pô hlơi ngă hiam. Ih thâo, kơ Yêsu djai. Mơ̆ rơbâo akŏ mơnuih. Lăng đĭ ñu lĕ dơ̆ng, tơm rơbăn, ling jang kơt hiam, trŭn, dŏ rĭm čô kơ ană mơnuih. Đuaĭ hyu wơ̆t ih, đuaĭ hyu ruă ruai tơlơi pơhiam anai yơh. Ih thâo kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă lĕ, ih lĕ ƀuh mơnuih soh, ih ƀu dưi lĕ ih lĕ. Pô hmâo tô mơnuih sa čô, ih ƀuh arăng lĕ mơ̆ng hlŏng, anŭn, hlŏng ia, ƀă ih ƀu dưi đĭ ôh. Ih lĕ brơi Ơi Adai wơ̆t. Anŭn kâo kiăng ngă kông lan wơ̆t brơi ih thâo. Ta rơi tah ta đaŏ, kâo ƀu djơ̆ pô mục sư. Kâo jing ană čô đôč, pô đaŏ đôč. Anŭn yơh. Sa čô tăm rơbat tơ lan, ƀuh sa čô tăm pŭ đih ƀơi lan. Ƀu đih. Wơ̆t lĕ čô đih. Ƀuh čô dŏng lĕ. Ƀuh. Nơru hĭ. Samơ̆ ha čô hăng ha čô anŭn ƀai thâo krăn Ơi Adai. Jing ha čô nơru anŭn thâo krăn Ơi Adai. Ƀuh ha čô lĕ tơgơ̆n ñu jao Ơi Adai, ñu đaŏ Ơi Adai, brơi ñu krăn Ơi Adai. Hiư̆m pă. Tơlơi anŭn djơ̆ tơlơi ƀai đức tin hành động, ƀai đức tin ñu yua anŭn thụ động anŭn. Tơlơi đaŏ ñu khŏm hmâo bruă ngă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ih khŏm thâo krăn kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu brơi ih tŭm nŭm lĕ. Đa đa lĕ Ơi Adai ka ƀu brơi tơlơi dưi anai, tơ̆ ta či ngă djơ̆ ôh. Ơi Adai ñu brơi tơlơi dưi ta lĕ. Ră anai ih dŏ pơdah, tơlơi hiăp lu ră ruai, nao tơlơi kih kâo. Ƀu djơ̆ ñu brơi, ñu brơi lĕ ih ngă ră anai. Či ih ƀu ngă hiư̆m pă tơlơi jing lĕ. Yua dah Ơi Adai ñu mă tơlơi hơdip ih ƀu thâo hrơi mông. Ta hơdip anŭn đa mơ̆ sui ôh. Rơnŭk ơi yă, khua mơtuan ta đưm đĭ hơdip sui, rơnŭk ta anai mơ̆ hơdip sui ôh mĕt wa. Rơnŭk Nôê hmâo mơ̆ 500 thŭn, rơnŭk ta anai thŭn, 100 thŭn ƀiă ƀu hmâo lĕ ayŏng adơi mĕt wa. Pơ ih mơ̆ ngă kơ jao Ơi Adai, jao Ơi Adai hiư̆m pă lĕ. Anŭn kâo pap ñe mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ƀing ih hiăp, hlâo hiăp pơmĭn hlâo. Anăm mĭn ôh lĕ ôh kâo mục sư kâo tŏk tia tik tăm lĕ. Kâo tlaih mơ̆. Ih ƀu ngă bruă kăn tlaih mơ̆. Bruă ih thâo, bruă djơ̆ ih ƀu ngă ih soh, ƀu djơ̆ ih tlĕ piu ih soh. Ƀu djơ̆ ih pơdjai mơnuih ih soh. Ƀu djơ̆ ih ñik sa ña krăng ih soh. Tŭ bruă djơ̆ anai ih ƀu ngă ih soh mơ̆. Abih bang ta soh sel, hiư̆m pă ta thâo lĕ ta soh, Ơi Adai lĕ mơnuih dŏ ƀơi lŏn ala ta soh sel. Sa hiư̆m pă ta ngă. Hơdip lŏn ala anai. Ta brơi Ơi Adai pap brơi kơ ta đa. Lŏm hĭ ƀiă tơlơi soh ta, ta dưi nao pơ plơi hiam dih. Ih khŏm ngă, čang čê ih dih. Gơ̆t bruă ih ngă, Ơi Adai ñu brơi ta phara, phara tơlơi ngă. Ih lăng rơmeo ƀơi seng ta, mơsĕ sel đôč. Đa thâo anet, mơ̆ ră ruai, tơlơi bruă hiam anai, đa hăng tơlơi ung thư, đa hăng tơlơi čuh lum, đa bruă đĭ čar, abih bang ta sa đôč ayŏng adơi. Anăm lĕ ƀuh sơđeng anet anai ƀu kiăng ñu čŏng hĭ, sơđeng tlông, ƀu djơ̆ tlông đơi kơ čŏng hĭ mơ̆. Abih bang bruă, ta nao hăng tơlơi gum gôp, nao ung thư, rơkâo hăng tơlơi gêh gal, lŏn ala, ană ƀôn sang ta rơkâo juă anai khŏm dah yơh. Anăm huĭ sat ta rơkâo. Yua anŭn mông anai kâo ruai tơm tăt mơ̆n anŭn, aka tơm num ôh, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi pơdŏng đĭ, ruai ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Kơ̆t ih ƀuh mơi hiăp, kâo pô pơdŏng đĭ, hăng ka ƀu djơ̆ ôh, ƀu dŏ tŭng klŭp ôh. Ƀing ih hmâo mơnit mông, laih dơ̆ng subscribe, laih bình luận, đăng ký kơ mơi, laih mơi hmâo mơnit mông pơdŏng đĭ lu hloh dơ̆ng, hăng tơlơi pơhing, ruai hăng tơlơi tlaih čun. Anai ta ƀă anih ta ƀă plơi.